Opo. Maupay nga adlaw, guys. Maupay nga adlaw, mga idol. Adi kami, pinanihirantan kami. Adto nak usa. Adton usa. Hinihirantan it hiya. Tas an iya hiranat, may upod nga batok. Malain pa gud it iya tunog it iya batok, iya ubo. Baga-bagan kanan ayam nga nakughad. Tapos ini naman nga gutiay, kay pirmi hira magkadulong, tinapnan. Pinatumar ko na ngani it hiya. Biogesic. Kay diri hiya naayon hit mga paracetamol la ngani, mga kuan, liquid. Diri inaayon. Nakakapira hiya ka botelya nga kuan. Tapos pag waray namon gud kuan, diri ako, waray gud namon mga tabletas, mga medisina, it ak gingagamit ini nga herbal. Nakakanugon ngani kanak herbal, hini nga ak malunggay kay pandadahon pala. Pero kay mas kuan in hiya, mas effective in hiya nga malunggay. Malunggay, guys, la, herbal la ini. Maupay kasi in hiya nga malunggay kay bukod nga nakakauli hiya hit hiranat, pati batok, sip-on. Natuod ako ini, nga mga kuan, malunggay. Kay ikapira ko na ini hiya testingi hit kakabataan. Baga tiwala ako na iya nga malunggay. So guys, it ak malunggay, kumbaga, pagpipilion la, imbis nga ikarada han sura, hinimo ko na la ini hiya nga kuan kay bukod nga kuan na hiya, gulay, masustansya nga gulay, maupay pa hiya nga medisina pag-abot ha mga ubo-ubo nga hinhiranat. So, kagab-i, pinainom ko in hira. Waray la pakag-video kagab-i kay masirom, diri naklaklaro. So, ini na akon, oh. Malunggay. So, ini hiya, guys, nga malunggay, may-ada hini halo nga kuan. Hain na adto. May-ada ko hini ibinutang dinhi nga klabo. Klabo ba? Oo, klabo. Ano, bibi? Man, klabo. An mahamot, an maharathat. Siyan hiya, oh. Hinahaluan ko hiya. Hiya. Ginahalo ko hiya dinhi, pero pira la hiya kadahon. Bali tulo, an ak pinakita kanina nga usa. Bali tutulo la hiya kadahon hini nga usa ka yahong nga puro dahon malunggay. Kay kun malunggay la ngani, may niya rasa nga, may-ada gad niya baho nga paron makuan la. Basta puro malunggay. Binubutangan ko naman hini nga klabo kay, kumbaga, kuan, maupay ko naman hiya nga pang-ubo. Tapos, basta damo it iya natatambal gihap nga mga sakit, kumbaga. Maupay kun hiya, guys, nga malunggay. Kay kagab-i, pinatumar ko, pinainom ko pala hira hini. Nagtudtod talaga ako kay nga tulo it ak kabataan, pinangungubo. Urog niya taat nga ak babayihay, pinirit la ngani pag-eskwela. Adi nga akon kuan, makulit. Kagab-i kay hinpapasuan. Aw, diri ngani gab-i, mga alas 2 na ada. Mga alas 2 na an oras. Agi. Ungod gad nga ruol gud ako. Kay ungod nga an hiranat, nagpapaluyo-luyo na ak mga ubay. Pinanihirantan. Maupay na la an akon panganay kay baga waray lugod adto hiranat, pero an iya ubo. Siya iton. Maglain it ira mga ubo. Pero kalong hin magkakakukuan it dughan. Ira ubo. Ay, tinaking buhat, nagtudtod ako hini, guys. Pinapanginom ko hira kagab-i. So, an siring naman han akon anak, nga adi nga lalakihay, "Mama, diri na ako namulot iya liog." Ini ba nan iya kuan? Kay an ira pag-uubo, naulol kuno an ira dughan. Tapos an ira kuan, an ira liog, para kuno may mga samad. An pagtulon, kinukurian hira. Pa-check up na gad kami hiton, guys. Siya iton, tinagan kami hin antibiotic. Man, siya iton, tingog it ira ubo. Adto ak lalakihay. Pinangungubo kami didi, guys, kay agi hiton nga uran sirak. Makuan kita hit uran sirak, guys. Harani kita hiton siring pat paiba-iba it kalamidad. Mauran hin kuan, mauran hin adlaw, nauran sirak, tapos naaga naman, gab-i, urat tun-og hin kaagahon, oh. Siya ito ubo hit ak bata. Basta ungod man daw gindudungan-dungan ko an kuan, Biogesic. Adi ini hiya nga gutiay. Nya akon babayihay. Pinatutumar ko tiya hin Biogesic. Biogesic nga tabletas. Kay para lugod mas epektado lugod. Kay Biogesic nga tableta, para lugod hiya hin purong-puro. Kontra han mga antibiotic nga, ambot, pinanrereseta ha amon. Siguro depende la ta dat hiyang. Pero hiya, nakakapira it iya ka botelya, diri inaayon. Naluluoy lugod ako kay pati it iya pag-ihi. It iya pag-ihi, malain na it kolor hit iya ihi. Usahay pero na hin orange na talaga. Nahadlok ako. Halit ak hin buhat na la, try ko na la hin Biogesic. It Biogesic, gintutulo ko it hiya ka tiros, ito usa ka bug-os. Gintutulo ko it hiya ka tiros. Maluoy man, hinuhulasan hiya dayon, nakalma. Bali, an sinaliwan na iton nga iya pag-ubo-uboha. Pero iton iya hiranat, diri na it nga masing magpuon, an usa ka adlaw nga mapaso talaga. Diri na kay siya ini. Panimbang ngani it namon yana, kan bibi. Ini. Maupay ngani it yana nga iton na. Paghulasi ha iya nga adlaw, siya iton nakakuan na, kumbaga nakakag-uyas-uyas na hiya. Intawon it kabataan man gud, mga pareho na pangidaron, baga pakakagaan-gaan na it lawas, pareho okay na ngahaw. Waray la kasakit. Pero iton makikita ha lawas nga nagkuan, kumbaga partin tikang ha pagkasakit gud nga pareho hiya nagasa. Yan, tayo daw. Waray pakag-content yana, guys, kay agi hini nga ak kabataan. Duha gud yana it ak kuan, pasyente. Ay. At nakiusap ako han ak kuan, naninimbang nga pwede buwas na la kami. Kay naluluoy da man ako. Magkikinuruoy niya na kay hadlokon ini timbangan. Hadlokon timbangan ngay-an harayo it amon sentro. Magbabaktas pa kami. Waray kasi dinhi it ak kuan, palalabs. At ha Borongan, nanrabaho. Baga sunod pa nga mga adlaw mauli. So, i-try ko buwas kon baga maganggaan na. At yana, gin three times adi ko ini nga pagkuan tudtod. Usahay liwat aga, adto, tapos kulop, tapos iba la it gab-i. Pagka alas 9, tudtod ko na naman hini. Bali, it puga hini, asya it ak ginpapainom ha ira. So, guys. So, guys, adi na kita. Tutudturon ta na ini. Bali, man. Waray ta food processing. Bali, mano-mano ini it akon. Tinutudtod ko ini hiya ngada it iya puga. Pagduga niya, magkamay-ada na ngani niya kuan, kumbaga pino na hiya, siya nga pupug-on ko. Kasi papainom ko ha ira. Siyempre, it sobra, bisan ni ako diri iniinom, diri, bisan ni ako diri kunta hin tiinom, o kaya waray ko hiranat, waray ko ubo. Nainom la ako ini. Di ba? Lain it ira ubo. Mama. Opo. Batok. Babatok. Hain maul-ol? Man. Dida? Opo. Di na mainom ka hini, eh. Para ulian batok. Di ba? Very good, tak baby. Asayap. Sarap kuno. Siya ni, guys. Sayaw. Hindi mo na, ano. Eh, dito, eh, dito, ano, i-video ako. Ate siya ni, oh. Papipino na hiya, guys. Pasensya na, kinakamot ko talaga ini. Di kami malagamit mainom hini. Ouch, ouch. Maupay ko kasi ini hiya, mabisa gud talaga ini hiya, malunggay. Maubos gud la kita hin puno hin malunggay. Ambot kon pwede puno it malunggay. Na mga kahoy it malunggay. Ambot kon pwede. Waray pa kit pag-try. So guys, pwede natin ini. May-ada na hini duga niya. Sugad ba hini? Iton hiya. Pwede na iton hiya. Bali, pupug-on ta na la ngahaw in hiya. Tapos ipapainom ta na. Adi na, guys, an aton kuan, an aton malunggay. So, asya na hiya. Oh. Asya na hiya. Ba? No, bibi, gadi na po yung kamahibang. Asya na hiya an malunggay na nga kinuan, pinuga. Di ba? Asya hiya. So, ipapainom ko na hit ak kabataan. Bali, adi kinuha. Nag-andam na hira nga daan baso. Sit down, baby. Sit down. Hain kan baby, asya ni? Oo. Andam na hira hin tubig. Kay ira sa talaga makuan. No, uni na, uni na. Uni na mainom. Oh, dali. Dali, baby. Para very good, didi, oh. Baby. Oh. Hain daw lang gihay. Sit down. Hello. Hello. Magtutubig ngani. Disog gani, disog. Disog gani. Sige na, sige. Usa pa. Damo, ah. Damo, ah, damo, ah, damo. Big mouth, big mouth, big mouth. Big mouth. Ako, no? Big mouth. Tiya paghigop, pero baga la hin kuan. Big mouth. Didi ikaw. Di. Kaya man, kaya. Kaya man. Kaya man. Tumay. Ay, di hin kuan, sa sandig. Sorry, sorry. Di. Nom.